Recuerden, este desayuno no sirve de nada. No sabe caer la cama. Bueno, pues ya estamos aquí en el aeropuerto, perros. Estamos esperando abordar. Supone que ya como 15 minutos vamos a abordar. Qué buen viaje nos echamos, la verdad. Algunas personas me han preguntado de cómo puedo irme una semana y dejar a mis hijos. Y a veces sí me lo pregunto yo mismo, pero yo creo que es sano a veces también desentenderte un rato, disfrutar, estar con tus amigos, darte un poco de tiempo a ti, y este tipo de viajes son los que me ayudan a hacer eso. Porque si estoy en Querétaro y me doy un espacio, sí es un espacio para mí, pero no es como lo que yo necesito. Y estar aquí con ese tipo de bestias, como el Danny Boy y Barra, ayudan mucho a distraerte uno de las cosas cotidianas o del estrés del trabajo, de la familia y todo. Entonces fue un excelente viaje, una excelente compañía, pero ya extraño mucho a mi familia. Hasta rimó eso, Ya estamos listos, nada más que el buen Dani no está listo. No sé dónde está el cabrón. O sea, nosotros llevamos aquí sentados como 5 minutos y todavía no entra el Danny Boy. Más te vale que no te quedes, cuñado. ¿Dónde andas? Estoy bien mamado ya. Ándale, cuñado. Te andas tardando, Sí.